Лозенський культурний центр з недільною шкалою та церквою відкрили в Одесі. Комплекс, подібних до якого в Україні немає, вже освятили. Наразі чекають на священника з Грузії, щоб офіційно розпочати служби. Розпис приміщень от-от планують закінчити. Грузинська община в Одесі налічує понад 2000 людей. Це буде якби місце, де будуть люди, які діаспора грузинська, зустрічатися. Тут буде воскресна школа, вона існує вже. Но она теперь будет здесь, это помещение, здесь будут различные приемы осуществлять грузинское консульство. И этот центр будет подарен государству Грузии. Вообще это дело не было бы возможным, если бы не было пяти людей. Ну, прежде всего, это Илья II, патриарх Грузии, который это благословил. Господин Киван Аднан, который очень сильно мне в этом деле помог, без него бы это вообще бы не осуществлялось. Вот моя жена в даному случае и два человека, два консула грузинских. Завітали на відкриття і самі консули, і зіркові гості, усі з родинами, бо, кажуть, це їхня найбільша цінність. Завдяки центру прагнуть донести до суспільства важливість релігії, культури та традицій. Я, безусловно, дуже рад, що сьогодні от іменно такий день, коли відкрилась воскресна школа. Я очень много езжу по Украине, встречаюсь с грузинскими диаспорами в разных странах, в разных городах. Я понимаю, насколько это важно в первую очередь для тех людей, граждан нашей страны, которые уже много лет живут в Украине. У них есть семья, у них есть дети. И что самое важное, ценное, это наша культура, это наша религия, это наши традиции.